Keerela heedhinoonni ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti barra noonketa odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Rosoho beeqqa ilama gatisa ikkase affe rosu haaroonshira qeechansa fultanni noo dureeyye galantanni reekkansa bikkinni xaano baalu beeqqo assa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Aantichu Pirezidaantenna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasiyo egensiisi. Legese Laammiso yaamamanno hallanyu dureessichi Alatta Wondi Woradi Hondowa ollira balaxote rosi mini minate safote kincho worroonni. Tittirote doora Yisaaq Fiqiru. Rosaanote gumu umbe korkaatubbanni mittu hundanni balaxote rosinni shuqunante ka'a hoogansa xawinsanni. Tenne tirateno qoqqowu deerrinni rosu haaroonshi pirogiraame qixxeessineenna mootimma hallanyootunna dureeyye beeqqitannino leeltanno. Kunninni mitto ikkino Hawaasi quchumira noote Burqito Hoteele anni dureessichu Leggese Laammisohu Alatta Wondi woradira Hondowate olliira balaxote rosi mine minannotera safote kincho worroonni. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasohu ilama shuqunne lossate jawa qeecha afi'rino balaxote roso halashshate hananfoonni pirogiraamera mootimmate loosaasine lendanna baalu halamanno amanyooti lowo geeshsha hagiirsiisannoha ikkasi kayisino. Dagate ikkitinokki jiro ninkera calla massitaanke, ninke calla ninketeetira inte oosichinkeranna fiixinkeraa calla hee'ne sa'neemmore ikka dinonke. Dagankera gadaddiyotera ha'la hasiissanno yite ayirradu dureessichu Leggese gedeeri Sidaamu dureeyyeno halantiyo. Hattono heeshshote oolto mitiinsite heedheenna damoozinsa aje hee'reenna insara ikkitinokkiha kayisse ka'eentinni damoozansa yitiyo mootimmate loosaasine. Ko coyira ha'liyokkihu dino, halamiyokkihu dino, baalunkunni jirsa kadhino halamme ka'neentinni roso gatinso yineeti ka'noehu. Tennera halanture baala woxensa wolqansa dunture dureeyyenke mootimmate loosaasine daganke baalantanni ani mitteeggine Hondowa daga galattiniha ikkiro tashshi yaannoe. Balaxote rosi minna minate woxensa duntanni noo dureeyye kaajjillunni beeqqitanni no yiinohu Kalaa Beyyene, aanteteno tini sufama hasiissannotano buuxisino. Togonni cincite ka'eentinni darga baalaho mintayi noori, mitu minte maassiissayi noori, mitu mito deerra iillitiyori, mitu xa loosu bunu yanna ikkitiyo daafira bunu ledo sharrantayi keeshshitiyori, hakkiidinni gamba assidhiyore dagate loonseemmo yite hanaffayi noori tenne yannara duuchaho. Baalunkura galataho noonkehu, baalunku kayinni halammummoha ikkiro ilama lifixa wona yineemmo gedeeta, heewisamaancho wona yineemmo gedeeta assinammora dandiineemmota leellishaworichooti noohu. Kalaa Beyyene ledoteno, halammetenni loonsoonni rosu mini callu guma abbate wowe ikka hoogasinni rosaanote ayiddinna rosu dagoomino rosu gumi aana illacha tuge loosa hasiissannota kayisino. Tayixe roseemmohura mageeshshi gumaati abba hasiissanno uyitaata mixira hasiissanno. Rosaano sonkoye daafira rossiyo yaa dikkiyo rosu minira. Rosse dagguri maati? Rayitenso ekse afidhe daggu? Garuyi qoltiyonso diqoltiyo? Gumaamo ikkitayi noonso di ikkitayi dino? Yitaata la'a xa'ma hasiissanno. Loonsoye daafira, mine minnoye daafira calla ikkikkinni rosiisaanote gara, massagote gara, rosu minnata ikkito baalantanni la'a, rosaanote injiitiyotanna te'ee towaata, hakkuyi garinni baalante olluubbara noohu rosu mini jawaata ikkawo gede assanna balaxote rosi hananfe deerra deerraho rosaano ikkadda ikkite lophitawo gedenna gumaamma ikkitawo gede assate lowo jawaata jawaata hasiissanke yitaate heedhaeti. Alatta Wondi Woradi qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamo isi widoonni, rosaano qaaqqimmatenni hananfe shuqunamate aana leeltanno foonqenni rosu silanchimmanna gumu aana mitiimma noota ikkase kayise, woradahono tenne pirogiraamenni tini sayikki safote kincho tunganni hee'noonni battalaati yee, dagano halantanno gede xa'mino. Woradinke deerrinnino tenne pirogiraame hananfe togo halantaa dureeyye safote kincho worte xaa yannara minte ka'e injowa iillishate maasiisate widira higge hadhanni noo wirro mootimmano hatto dureeyye halante minta hananfoonni wirro no. Kuni kayi techo sayikkiho. Xa kayi koye techo rosiisa dureessu kaa'lame loosanke mini antsaarenni dagate gede olluu gede halama hasiissanno. Hondowate balaxote rosu mine minanni noohu dureessichu Leggese Laammisohu isi widoonni, xa noo dikkote ooltonna simmintote shiqqo mitiimmubba heedhurono mootimma injo kalaqqanna daga halantuero harancho yanna giddo loose gudate qixxaawoommo yaanno. Ninke qaale e'nummo yannanni xa ixifete lexxe wo'munkurichi simmintote gari umisi gana waajjishaaho. Gin kayi kuni timirtete mini jammaramiehu xa kinchu ashawu xaxare baalu daggayi no. Kuni kayinni rahe daanno dirira albaanni goofe timirtete mine meskeremira albaanni goofe qixxaawa hasiisate maateraal hasiisawona tennera simmintote hajo yaw mangiste no yaw olantaa yitaati hedo nooe. Anino tenne kayinni amadoommoricho shiima yanna harancho yanna mine guda gabba'ae. Tennera kayinni ki'neti irko hasiissawo. Hondowa ollii teessaanono hagiirrensa xawissino. Bashshonni roorse kae xa tashshi mudukki nafa yiinoena bashshonni quqquxe lowohu nooe qaaqquulle siraatu amade quqquxi nooena. Xa konne minnay wote wodaninke arakkaino dassi yaannonke gulbatuyino kaa'lineemmo egennoteno kaa'lineemmo. Rosu minna massago lifixxinonna ajuujatenni irkisantinota assate rosu minna murrootinna supervayizerootu kaajjite loossanno gede xa'mini. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Rosu Biiro baalante rosu minna murrootira rosu minna massagonna tajete amadooshshi aana Bansi kilaasterera qajeelsha uyitino. Tenne odoo tittirono Yisaaq Fiqiru qixxeessino. Qoqqowu rosu biiro rosu massagonna tajete amadooshshi hayyo aana 4 kilaasterubbara uyitanno qajeelshi biso ikkino Bansi qooxeessi 9 woraddanni filantino 765 rosu minna murrootira qajeelsha uyinoonniha ikkanna qajeelshu yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasohu tenne rosu gumi badhe higanni haranni noo yannara roso massagganno bissa yanna affe massagote ajuuja amadde loosa hasiissannonsata kayisino. Kowiicho heedhinoeri mitto rosaanono 12 kifilera sayissinoekkiri murrootu heedhinoe. Kuyi daafira daddaltine mittoreno tirfa didandiitino yaate dagate. Hatto ikkaa woyite kuyi garinni hara dandiinayi yitawoti wirrene ka'neentinni layi'nara hasiissaate. Kowiicho heedhinoeri umi dirimi rosi mini murrooti xiinxallo leellishshawo garinni 2 kifile ooso'ne 2 anga ikkitawoti mitto qaale nabbawa dandiitawokki rosaano amaddine rosiissine heedhinoereeti. 2 anga ikkitawoti 3 kifile rosaano mitto qaaleno nabbabbe daffawate xa muli xiinxalloyi. Kuyi daafira xa kowiicho heedhinoeri ki'ne kuni mereerima guma ikkiyo daafira ofanna roore ikkara dandawo ikkinnina Sidaamiyu umi dirimi woriidi kifilla gumi konneeti lawawo. Rosu massagaano ajuuja amadde hattenne rosiisaanote ledonna rosu dagoomi ledo summeenya kalaqqe massagganno rosu massagaano hasiissanno yiinohu aantichu pirezidaantichi rosu gumi uwano ikko kao gutuyita ikkasenni ayeno abbino guminni galatamanno hattono xa'manno biddissa qixxeessinanni hee'noonnitano kayisino. Hayyo addisa kalanqe hattee hayyo rosiisaanote ledo hasaambe malamme rosaanono jawaattawo gede assine uwano ikko kao roso massangeemmorira ninke baalunkura gutuyitaati ikkitawo. Galatamano woqasamano baalunkura gutuyita. Xaara saeo gumira dixa'mineemmo. Kuyi gedenoonni kayinni baalunku deerri deerrinkenni daanno gumira xa'mamaanote. Umi dirimira nabbabbaakki ooso cu'mire shallaggaakki ooso cu'mire murrichu murricha ikke kaentinni rosu mine massaga didandawo. Mittu rosaanchi mitte rosaanchono nookki mine murricha ikkite noo layinki dirimi rosi mini murrichi xa murricha ikke kaentinni kuyi gedenoonni qaxxaleemmo yite ka'e heddooti. Sa'iyotera diqorichinsheemmo kuyi gedenoonni kayinni hattoo siraati deera. Biirote layinkinna gashshootunna fayinaansete handaari sooreessi kalaa Yeneene Leellamo isi widoonni kunni albaanni rosu massago aana qajeelsha uyine sa'noonnita ikkasenni xaano kayinni foonqe taala hooggasenni wirro uyinanni hee'noonni qajeelshaati yee kunni qajeelshinnino rosu massagaano rosu isilanchimma aana ikkado guma abbate hixamanyite loossanno yine agarranni yiino. Rosu massangeemmo hayyo iima sayinsaawe hedonni amande yannittote tekinooloojete ledo xaadinse massaga rosu isilanchimmara kaima ikkitawo daafira nirono tenne masaambenna dayino gumi jawa nafi ikkiro xaano buqqinse fushshineemmo hajubba jawa nootaati. Biirote deerrinni seekkine keenne ka'ne kuni qajeelshi ikkaa gede assate hasi'noommo. Barraw qajeelsha uyitinoti biirote rosu massagaano daayirektoreete gaamote massagaancho Dukko Ameleworqi Alamaayoti ise widoonni halaalaanchonna lifixxino taje gamba yaa hoogguro rosu isilanchimmara gaammanni jirono ikko gobbanni afi'nanni irko mommodditannota ikkasenni konne taashshate irkisanno qajeelshaati yitino. Rosu taje wonshinanni tisime aanaati qajeelsha uuna hee'noommohu. Qajeelshuno kuni illachishannohu Rosu taje tajete yaa gobbate mitte gobbara lowo jirooti. Taje hasiishsha afidhinote. Taje yannittenna yannase agartinotanna halaalaancho ikka hasiissanno. Tenneno rosu mini ka'anno taje ali geeshsha federaalete geeshsha በተለይ ስኩል ግራንተተ ወርልድ ባንከተ geeshshinni woxe jiro abbitannote. Qajeelshu shoolente kilaasterubbara aante aantetenni lame lame barrubbara haranni afamanno. Daga latishshunni horonsiraano assate hananfoonni loossa qorqoratenna keenatenni faasho leellishanni afamannota Daarro Otilchu woradi amaale mini xawisi. Amaalete mini babbaxxitino uurrinshu komitta ledo gibrinnu, rosunni, xalalu anganni wayinni, fayyimmatenni, dooggate tuqishshinninna caabbichu tuqishshinni loossa noo deerra towatte hedonsa xawissino. Ga'labbotenna farcote loossano danchu deerrira afantannote yitinnore towaanyote beeqqano ikkirono hala'laduri loonsannire agarannotanna tennerano qoodansa fultannota buuxissino. Woradu amaale mini qaru songaafichi kalaa Leggese Lasheho baatto loosidhe galtino daga sagaletenni umonsa dandiitannonna miinju eonsa gotti assidhanno gede wayi doorshuwa halashshate uurritino pirojekitubba hanafisiisate illachu raga worroonnitano coyi'rino. Jeefoteno woradunna qoqqowu irkonni loosantanno pirojekitubba towaantoonniha ikkanna Jigeessu gorsu pirojekite Teferkeedu layinki dirimi rosi mine hattono wolootta loossa amandoonni yannanni jeefantanno gede loonsannita qaru songaafichi xawisino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshe hajo borro mininni iillitinonkete. Dagannita latishshunna danchu gashshooti hasatto wonshate amaalete mini uurrinshu komite miilla assitanno qorqorshanna harunso kaajjishanni afamannota Daalle woradi amaale mini egensiisi. Amaalete mini shoolki doyicho sajjina sayikki uurrinshu songo harisi yannara amaalete mini qaru songaafichi kalaa Beqqele Hummo coyi'ranni uurrinshu komitta widoonni daga safote latishshuwanni danchu gashshootinni horonsiraano assate borrote minna keenonna harunso kaajjinshanni afammannita buuxisino. Borrote minnata 2019 baajettete diri lewu agani loosu gumulshi keeno ripoorte songote shiqishino woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Baangu Beqqelehu gibrinnu qarqaru agarooshshi loosu kaayyo kalaqo saadate sircho woyyeessate danchu gashshooti loossanni hattono safote latishshuwanni woyyaawinori maareekkaminota xawisino. Laanfetenni bandoonniri liqoo qolsiisa hooga latishshu loossa isilanchimma anje hattono wolootturi aana kaajjine loosa garantannota xawisino. Amaalete mini miillawiinni kainote addi addi xa'mubbanna hedubbara hajo la'anno bissa tumo qoltino yee woradu mootimmate xaadooshshe hajo borro mini odeessino.